Цымыдисаг ӕрдзон ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ фенынмӕ, рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ райсынмӕ ӕмӕ дӕ фыдӕлты зӕхх хуыздӕр базонынмӕ. Ахӕм нысанимӕ дунейы алы бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Ам сын республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй ныр цыппӕрӕм аз байгом кодтой этнолагерь. Уазджытӕн сараздзысты фембӕлдтытӕ политиктимӕ, ӕхсӕнадон архайджытимӕ ӕмӕ кадджын хистӕртимӕ. Лагеры программӕмӕ гӕсгӕ сӕ ахуыр кӕндзысты ирон чъиритӕ кӕнын ӕмӕ кафын. Иннӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ ууыл тынг цин кӕнынц, уӕлдайдӕр та сын Ирыстоны рӕсугъд кӕмттӕ кӕй равдисдзысты, ууыл. Дунейы алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ ӕппӕты фыццаг бабӕрӕг кодтой Хохы Саниба. Ацы хъӕуӕн хъӕздыг истори ис ӕмӕ йӕ базонын алкӕмӕн дӕр цымыдисаг у. Форумы архайджытӕй иунӕг ныхас дӕр нӕ ирвӕзы. Тынг цымыдисагӕй хъусынц рагон таурӕгътӕм ӕмӕ кадджытӕм, алыхуызон цаутӕм. Уыцы иу рӕстӕг сӕ къамтӕ исынмӕ дӕр зивӕг нӕ кӕнынц. Уӕвгӕ ма кӕм сӕмбӕлдзысты ахӕм ӕвидигӕ ӕрдзон рӕсугъддзинӕдтыл. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ хӕдзӕрттыл куы сӕмбӕлой, уӕд сӕм бирӕтӕ хӕлӕг кӕндзысты, аланты зӕхх кӕй бабӕрӕг кодтой, уый тыххӕй. Сӕ фылдӕр Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт сты. Йӕ кой йӕм хъуыстой, йӕ зындгонд минӕвӕртты тыххӕй йын зонынц, фӕлӕ йӕ хи цӕстӕй фенын фыццаг хатт. Ме нкъарӕнты тыххӕй куы дзурон, уӕд мӕхи тынг амондджыныл нымайын. Ӕнӕкӕрон, зӕгъӕн дӕр ын нӕй афтӕ. Хъыгагӕн ӕмӕ мӕ амондӕн фыццаг хатт дӕн ам. Хъыгагӕн уымӕн, ӕмӕ уал азы мӕ бон никуы баци Ирыстонмӕ ссӕуын. Амондджын та уымӕй, ӕмӕ кӕддӕр-никӕддӕр мӕ къухы бафтыд. Стыр бузныг ацы хъуыддагыл чи бацархайдта, чи ӕрхъуыды кодта, уыдонӕн. Ӕз иу ран уыйбӕрц рӕсугъддзинӕдтӕ никуы федтон. Ӕрдз дӕр, адӕм дӕр, историон ӕвдисӕнтӕ дӕр, алцыдӕр тынг цымыдисаг ӕмӕ рӕсугъд. Бӕллыдтӕн Аланты зӕхх фенынмӕ ӕмӕ ныр мӕ бӕллиц сӕххӕст. Проект Аланты фӕд кусы цыппӕрӕм аз. Азӕй-азмӕ йӕ архайджыты нымӕц фылдӕр кӕны. Этнолагеры кой айхъуыст бирӕ бӕстӕтыл ӕмӕ бирӕты фӕнды Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕуын. Сӕ фылдӕр сты дунейы алы бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ. Чидӕриддӕр сӕхимӕ райстой хӕс, цӕмӕй Турчы цы ирон фӕсивӕд ис, уыдонӕн сӕ ӕрыгӕтты дӕр бакӕной ӕмӕ сӕ ахӕм ахуыр кӕной ирон ӕвзагыл ӕмӕ цӕмӕй ӕввахсдӕр базоной ирон культурӕ, ирон ӕгъдӕуттӕ, феной ирон архитектурӕ, феной Ирыстон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уыцы куыст у тынг ахсджиаг. Джан ӕмӕ Эмре Туркӕй ссыдысты. Сӕ цӕхӕр цӕстытӕм кӕсгӕйӕ бӕрӕг у, Ирыстоны сӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕй фӕцыд, уый. Уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ сӕм ис ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, сӕ хуылфы дӕр нӕ цӕуынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фӕстӕмӕ цӕуын фӕндгӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕ бинонтӕ хъахъхъӕдтой сӕ истори, Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад та сӕ дадзинты ис. Цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц се взаг. Мадӕлон ирон ӕвзаг. Фыццаг хатт ӕрцыдтӕн Ирыстонмӕ. Тынг ӕхсызгон дӕн ацырӕтты уынын, зилын. Тынг хорз. Бирӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Нормаль? Ӕмӕ? Ӕмӕ? Devam et. Ӕмӕ дзӕбӕх дзурын нӕ фӕразӕм, фӕлӕ арфӕтӕ кӕнын нӕ фӕразӕм, фӕлӕ дзӕбӕх бамбарӕм, сымах дзурут ацыран. Турк, Гуырдзыстон, Казахстан, Свердловскы область, Пермь форумы географийӕ уӕрӕх у. Уӕлдай ӕхсызгондӕр та уый у, ӕмӕ этнолагеры архайджыты ӕрбангом кодта ирон ӕвзаг. Фӕсивӕд ныридӕгӕн дӕр балымӕн сты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ се хсӕн фӕзынд цавӕрдӕр бастдзинад, раст цыма хиуӕттӕ сты, уыйау. Мӕн ам фыццаг авдӕн. Мӕ тынг рӕсугъд у. Нӕ зыдтон бирӕ чидӕр, фӕлӕ йын уже бирӕ чидӕр зонын. Ӕрмӕст иу бонмӕ этнолагеры архайджытӕ уыдысты Хохы Санибайы, Хъӕрмӕдоны, Дӕргъӕвсы, Фиагдоны. Хӕстӕгдӕр бонты ма бабӕрӕг кӕндзысты Дыгургом ӕмӕ Мӕздӕджы район. Изӕры та фӕткмӕ гӕсгӕ ӕрбаддзысты дзаджджын фынгты уӕлхъус ӕмӕ сараздзысты хъазтизӕр. Ӕмӕ та рагзаманты куыд уыд, афтӕ хӕхтыл айхъуысдзысты фӕндырдзагъд ӕмӕ адӕмы къухӕмдзӕгъд. Зыхъуаты Жаннӕ, Тинатин Музашвили, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.